Tere õhtust! Jätkame siin Tallinna vanalinnas Tallinna uudistega. Täna toome teie nii hulga kommentaare ja palju fakte ning lõpetame lõpuks draamateatris. Aga kohe kõigest lähemalt. Eestlaste alkoholi tarbimine on eelmise aasta uuringu järgi ikka tõusvas trendis. Selgus, et mida rohkem raha teenitakse, seda rohkem kulutatakse seda kangele alkoholile. Eesti elanikud tarbisid 2021. aastal täiskasvanud elaniku kohta keskmiselt 11,1 liitrit absoluutalkoholi, mida on 2,3% rohkem kui aasta varem. See protsent pole aga tõusnud eluheidikute arvelt. Enamasti suurendasid alkoholi müüki just kallimad joogid nagu gin, viski või kunjak. Juuakse rohkem lahjasid alkoholi praegult. Et Eesti on olnud sellises idakultuuriruumiseks, nii palju nagu slaavi riike, kus oli kange alkohol. Aga nüüd, kui vaadata riike, siis tegelikult on liikunud tarbimine sinna lahja peale, sest inimene saab aru, et noh, töökoormus on suur, vastutus on suur. Ma pean järgmine päev tööl olema. Ma ei saa lubada endal sellist, et ma olen täitsa umbjoobeseks ja järgmine päev enam tööle jõua. Paraku tuleb ka väikeste koguste ja lahja alkoholiga ettevaatlik olla, sest tegemist on sultuvust tekitava ainega ning mida varem on kokkupuude, seda suurem ka võimalus hammasrataste vahele jääda. Kui alkoholi kogutarbimine tõuseb, siis tegelikult lähevad üles kõik kahjud, mis sellega seonduvad. Ja siin on tervishoiuvaldkond sees, siin on sotsiaalvaldkond sees ja samamoodi ka siseturvalisus. Ehk siis kõik, mis on seotud joobesjuhtimise ohjeldamisega, kuritegevusega ja lähisuhte vägivallaga. Surmade statistika liigub alkoholi tarbimise kasvuga käsi käes. Otseselt alkoholist põhjustatud haigustesse suri möödunud aastal 695 inimest, mis on 76 inimest rohkem kui aasta varem ja viimase 13 aasta kõrgeim näitaja. Ma prognoosin ka selleks aastaks näiteks juba, et tegelikult alkoholi tarbimine võiks väheneda. Sellepärast, et see aasta on esimene aasta üle pikkade aastate, kus reaalpalk langeb. Ja alkohol on ikkagi nagu luksuskaup, eks? Et see, kui sul vaba raha on, siis ostad selle džinni ja õlle. Kui sul ei ole, sa lihtsalt ei osta. Ja kõigis ühiskondes näiteks on näha olnud ka Soomes, kui on lama, siis tegelikult alkoholi tarbimine langeb. Alkoholi hinnad hakkavad sügiselt teravilja, elektri- ja klaaspudelite kallinemise tõttu tõusma. Seega loodetakse ka nende muutuste positiivsele mõjule tarbimise vähendamisel. Samuti soovitakse piirata kättesaadavust. Täna esitlesid Tallinna kõrgkoolide inseneeria tudengid enda ehitatud vormelit, millega plaanitakse minna rahvusvahelisele areenile võistlema. Üks neist vormelitest suudab sõita ilma juhita ning on ise sõitvatest sõidukitest üks maailma kiireim. Formula 1 on eilne päev. TalTechi ja Tehnika kõrgkooli tudengid võistlevad rahvusvahelisel areenil enda ehitatud elektrivormeli ja isejuhtiva vormeliga. Kuid tegu ei ole mitte spordivõistlusega, vaid inseneride vahelise jõukatsumisega, kus võidab selle riigi meeskond, mis on ehitanud valmis kõige võimsama, targema, säästlikuma ja osavama masina. Saavutasime 2012 aastal juba maailma taseme, et USA's Michiganis olime teised. Ütleme nii, et on praegu ka maailma tase käes, et EDW's viiendad ja loodame see aasta veel top 3 jõuda. Igal aastal ehitab mitmekümnest vabatahtlikust Eesti inseneerivalla tudengist koosnev meeskond täiesti nullist valmis kaks uut vormelit, nii et need oleks eelmise aasta omadest taseme võrra paremad. Täna esitletud värskelt valmis saanud isejuhtiv vormel suudab juba sõita kiiremini kui ükski teine isejuhtiv sõiduk. Ning uus elektrivormel on aga surujõu ja kiirusabil võimeline sõitma lausa ka laes. Meie jaoks isegi mina ütleks seda ei soobiks nimetada, see ongi nagu elustiil, et väga palju vaba aega läheb selle alla ja kõik pingutavad selle nimel, et võistlustel läheks hästi. Palka tudengid nende tundideist ei saa, küll aga võib loota, et nad kindlustavad selle projektiga enda tuleviku. Näiteks miljardi eurost aastakäivet jahtiva Eesti ettevõtse Co-Modeli tegevjuht Kristjan Marust ütleb, et kui tema ja teised selle startupi loojad ei oleks osalenud omal ajal tudengivormeli projektis, poleks täna ka Co-Modelit. Kui sa selles projektis võidad sakslaseid ja ameeriklasi ja inglaseid, siis sa saad aru, et võib-olla ma ei ole arvanud, et ma olen maailma kõige targem inimene, aga tuleb välja, et ma tegelikult ikkagi vist olen. Ja see annab sellise tohutu julguse teha suur asju. Selle aasta tudengivormeli tiim on nüüd uute autodega valmis püüdma maailma edetabeli tippu Itaalias, Austrias, Tšehis, Saksamaal ja mujal Euroopas toimuvatel tootearendusvõistlustel.
Mustamäel asuv Kaja kultuurikeskuse maja katus sai endale lendlevad asukad. Need on mesilased, kes pandi elama nutitarudesse. Tarud on ühendatud arvutivõrku, nii et kui mesilastega peaks midagi juhtuma, siis mesinik saab sellest kohe teada. Mesilinnud koguvad nektarit paari kilomeetri raadiuses oma kodutarust. Tarud on nagu tarud ikka, ainult et jälgida saab neid ka kaugelt. Selle teeb nutikaks see, et igas tarus on sees andurid, mis mõõdavad erinevaid parameetreid. Valgus, CO2, õhus lendlevad orgaanilised ühendid, soojus, heli ja niiskus. Talvitub umbes 10 000 mesilast keskmiselt, aga siis korjeperioodil on seal 60 000. Nende andmete põhjal saab esialgu kohe teada, kui perega midagi juhtunud on. Samas annavad andmed pikas plaanis teadmisi mesilaste pidamisest üldisemalt. Kui tekib mingi eri olukord tarus, näiteks temperatuur järsult langeb madalale, muidu on temperatuur siin 34-35 graadi juures, et haue toimiks, aga kui see langeb järsult, siis me saame mesinikule kohe saata punase lipukese, et taru number 2 tuleb kontrollida. Mesilased võeti Mustamäe 60. sünnipäeva puhuks, et sügisel midagi kinkida oleks. Aastad pole küll vennad, aga kolm taru Tehnopolis andis möödunud aastal 120 kilomeetrit. See mesi läheb meil juubeli aasta kingitusteks ja sellest vastavalt ka selline mõte tekis. Mustamäe linnaosavanem Lauri Laats nendib, et lisaks meile saab linn kaasa lüüa ka teadusprojektis. Tallinna Jaani kirikus on valmis saanud uued vitraažaknad, mida oodati sinna väga pikki aastaid. Vitraažide autor on kunstnik Dolores Hoffmann. 1944. aasta märtsipommitamise käigus purunesid kõik Tallinna Jaani kiriku vitraažaknad. Sel ajal lapiti need õhukese klaasiga. Nüüd on aga kirik saanud 10 uut ja kaunist vitraažakent, mille autoriks on kunstnik Dolores Hoffmann. See oli väga suur väljakutse ja sellepärast, et see ei ole keskaegne kirik. Et see kirik on alles 150 aastat vanane, et 19. sajandi lõpp. Kiriku poolt olid pakutud need kindlad süžeed, kindlad. Ma arvan, et sellepärast ma võitsin konkursi, et ma olin ainukene, kes tegi need kindlad süžeed. Vee muutmise veiniks ja niimoodi. Et minu kavandites olid täpselt need süžeed. Igas aknas võib silmata ka mõnda Eesti taime või lille motiivi, näiteks võililli ja rukililli. Kiriku soov oli, et aknad oleksid võimalikult heledat tooni, et palju valgust sisse pääseks. See on ääretult suur rõõm ja selline jätkuv ja lakkamatu rõõm, sellepärast, et vitraasidega on nii, et nendest klaasidest, eri värvi klaasidest paistab päike väga erinevalt erinevatel hetkedel läbi. See ei ole selline üks sinine, üks valge, üks roheline, vaid see on pidevas muutumises olev värvide mäng. Töö võttis aega 3,5 aastat. Jaan Tamsalu sõnul oli see täielik ime, kuna algselt arvati, et kirik oma jõududega jaksab äärmisel juhul 10 aastaga selle kõik korda teha. Üllatuseks tuli aga väga palju suurte annetuste tegijaid ning ka Tallinna linn panustas sellesse projekti. Viimane summa, mille linn eraldas, oli 70 000 eurot. Mulle tundub, et selline ajaloolise õiguse taastamine oli koguduse väga õige otsus ja seda oligi vaja toetada. Ma arvan, et kõik tallinlased võiksid tulla siia vaadata, kui ilus on. Juuli esimese nädala lõpuks on ka kõik Tallinna Jaani kiriku aknad väljast korras. Koolikiusamise vastu hakkavad aktiivselt seisma näitlejad Priit Võigemast ja Hendrik Kalmet. Kohtusime täna nendega Eesti Draamateatris, kus filmiti ka kiusamise vastast videoklippi. Oleme tulnud Draamateatrisse võttepäevale, kus Hendrik Kalmet juhendamisel filmitakse kiusamisvaba kooli uut videoklippi ning üks kaadritest on filmitud just siin. Selleks, et koolides kiusamist vähendada, on sügisest eetrisse minemas kiusamisvaba kooli kampaania raames videoklipp, mis kannab sõnumit kiusamine võib jääda sind saatma kogu eluks. Klippiga soovitakse tõstatada ühiskonnas diskussiooni kiusuennetuse ja laste ning noorte vaimse tervise toetamise olulisusest. Tegevuse keskmes on näitleja Priit Võigemast ja 10-aastane Remi Leek. Mina olen selles videoklipis kiusatav. See kiusatav on mul terve päeva kukil ja kogu aeg sosistab kõrva mingisuguseid asju, mis tõmbavad minu enesusku alla. Ja,
et kogu see raskus on mul kogu aeg õlgadel. Video sõnum on märgata koolikiusamist, mis tihti on vaimne ja mis ei jäta otseseid jälgi. Aga on meil koormana igapäevaselt kaasas. Klippi autorid on üritanud vaimse koorma füüsiliselt nähtavaks teha. Tänu sellel, et on sotsiaalmeedia, telefonid, siis see kius saab õpilast nagu igal pool kätte. Et kui varem see oli nagu kooliseinte vahel, võib-olla ainult, noh, kuskil veel, eks ju, aga kuskil kodus või kuskil oli pelgupaik, siis nüüd on see selline nagu 24/7 ja seda suurem ta probleem kogu aeg on, et kuskil ei ole võimalik nagu tema eest nagu peitu minna. Kuidas see võttepäev teil on? On see väsitav olnud? Ei ole. Tegelikult õnneks. Ma pean oma partnerit enamus aja seljas kandma, ta istub seal. See väiksem sinise bluusiga poiss seal, aga õnneks ta ei ole väga raske. Õnneks ta ei ole väga raske, nii et meil soovib hästi. Selleks, et koolides kiusumist vähendada, peab koolipere süsteemselt ja järjepidevalt kiusuennetusega tegelema. Koolid arvavad, et sellest piisab, kui näiteks kutsuda kord aastas mõni endine õpilane või kuulsus rääkima sellest, kuidas ta on oma kiusamise kogemusest lahti saanud, aga erinevad uuringud kinnitavad, et sellisel tegevusel on mõju kahest päevast kuni kahe nädalani. Oma silmaga on kiusamisvaba kooli klippi võimalik näha käesoleval sügisel. Ilus suveõhtu jätkub nüüd seitsmeste suvestuudios. Head vaatamist!